Hey, amazing God. You always do things for we, amazing God. Oh, you always, omo. Five baby. This woman don wait for so many years after marriage. She dey celebrate. She don put to bed three boys, two girls. Hey! Can you see what the Lord has done? Have you seen what the Lord has done? What we waited for have come to pass. See what the Lord has done. After 9 good years of marriage, my country people, finally this year she put to bed. Hey, five children. You dey see the way she dey waka, omo. Hey, congratulations, mommy. Congratulations. Chai, see the belle. Hey, mama, no, wetin dey call this one for, wetin dey say mama ejima, na be triplet. Wetin dey call five babies? I don't know wetin dey call am for Igbo. Hey, oh, oh, oh. See what our God has done. Have you seen what our God has done? What we pray for, chai, has come to pass. See what the Lord has done. Abeg, if you know say you dey find baby or you dey expect soon, share this video. May God sama you a better grace to keep your baby and you. You go born like the, see children na, see children, omo, omo, everywhere don full. Just one time, oh, just one time. Congratulations once again. Abeg make una throway congratulations. Make una throway 10 gboza, no be five gboza, 10. Make I give, make I start. Gbo, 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 gboza. Na woman you be, omo. Chai. God said, "For your shame, I will give you double honor." Ai! Ai, Chineke, imela o, imela, Papa, imela, imela. Ai! See children na, see am, see them, see them, see them. She dey breastfeed them. Chai, the joy of a mother. After, no be dey, after 9 good years, God shatalize am with five children, three boys, two girls. Wetin she dey find again? Ah! Omo, ị na-ejikarị abụ Jesus, ị na-ejikarị abụ Jesus, ebube eluigwe o, ị na-ejikarị abụ Jesus. Oh, see stepmother dey happy. That's the girl mama. Oh, I'm so happy for you, so happy. Oh, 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 Baba Uwese. Thank you, Jesus. See the girl. Chai, chai, they fine. See children now. Hey. This one they call kids. No be pikin they call this one. Mba, no, don't come. No, no. These are beautiful kids. Omo, chai. Hey, ai, ai, ai. See them. They just bath finish. Omo, see children now. Eh? See kids. Oh boy, see how they fine. Abeg share the video, make you react. Throway congratulations for our beautiful auntie wey just put to bed these lovely kids after 9 good years. You know wetin the people go don talk about her? You know wetin they no, ah, la, la, la. You know name wey dem don call her, but God Almighty change her story to good news. Give her good news, 2 seconds, everywhere shatalize, omo, everywhere full. Na see na, bed full. How God dey do am again? Na Oluwa dey run na. Chineke idi ya. Ah, imela, Papa, imela. Imela, Igwe, Igwe. Oh, see, oh, oh, oh. If I say I feel, oh, go meet them, carry them now. Oh, say e dey sweet me for body. Otogbemo, e dey sweet me. Oh, but see the boy. Oh, hey, abeg share the video. Yeah, e dey sweet me. I wish I dey there. Oh God.